voli Allah. Jedan je dragi Allah. Evo ga Dadu, Dalmatinca će smrdu ja da polijem. Dadu, smrdu. Brate, hvala ti puno. Ljudi, tapkamo svi i šeramo srce za cijelu ekipu, za našu svaka kiku, ti čast, brate, za HMS Baby, za sve Jovanu Ilić, svi. U tebe imam i Samira imam uvijek, znači, do neba. Znači, nikad neću ne ljuta vas dvojicu. Vas dvojica imate pravo u mom live da radite I tapkamo do pola miliona, ajmo ljudi, svi zajedno. Sam došla iz Endena. Svi krune, svi dole za nas. Zato je moj brat Šime došao tude, eto, nije Samir propao, ne, gaspinao. Moja Šime kad dođe obrazov, ne da to meni, nikad moje. Dado, do nedjelje će te huda proći, jebem, ta šugava te jebem. Šta je u nedjelju? Ljudi, meni uskoro rođendan. Punim 29 godina, kokobila. Tapkamo, šerujemo. Ljudi, evo nam ga speed pa puta 3. Svi zajedno, ajmo ljudi da šerujemo. Boga mi dosta nosimo u live. Svi zajedno, ekipom.